Part 23, haut ass Platoon 2 an mir hunn uewen de Maximum erreecht. Ech denken et ass mol erëm Zäit eng Kéier e bëssen hei opzelevelen. Dat do mol eis Sikro da fir weider Waffen kënne mer eis och bëssen eppes gënnen. Ech giff soen mir maache mol deen dote fir d'éischt, de Pluviator op de Maximum setzen, dann den gudden Eemer an zu gudder Lescht Ip Tip Tap und du bist ab deen doten Splatling. Also dann hu mer dat och alles erreecht an Dir mierkt also, et geet lues zu Schluss. Mir hunn nach déi zwee an mir kréie wierklech alles opgelevelt, alles op 100 Prozent vum Spill. Mir wollen mer alles wierklech fannen. Sou, lo heescht et natierlech an Zon 5 ginn. Mir haten déi lescht Kéier an Part 22 alles kontrolléiert. Level 22 an Part 23, also haut den Pfad an d'Ongewëssen am Cephalopod HQ. Sou, dir gesitt also hei, mir waren déi lescht Kéier wierklech eng hallef Stonn quasi hei am Gaang, oder 20 Minutte mengen ech waren et just. Ech géif soen, mir kucken eis direkt dat un an ech si wierklech gespaant haut, wéi déi Levelen sech entwéckelen. Majo dann. Also, mir kréien eng Virgab vum Arti. Et kann also gutt sinn, datt mer haut och déi lescht Waff vläit kréien. Dat wär gutt fir mech. An Tatsaach, mir kréien se also. Freedefeierstëmmung hei. A mir kréien de Pinsel haut, cool. Date sammelen, Hännepinsel, jo natierlech. An jo. Voilà, dat ass de Pinsel. Dat war och eng Revolutioun a Splatoon 1. Deen ass jo och vill méi spéit eréischt nokomm gewiescht. Kritt also och hei am Story-Modus eng, eng gutt, also gäil Stëmmung hei fir Dës Zäit Freedefeierstëmmung hei. Et ass jo nach net Neijoerschdag, wéi de Part hei erauskënnt. Also mir kucken eis elo e bëssen un. Et ass hei just alles propper ze maachen. Just fir mam Pinsel eens ze ginn, wéi et ausgesäit. Ech hu e bëssen d'Gefill, dat do gëtt nach méi heavy. Ech hoffe mol, et gëtt einfach méi heavy. Den Fred, so. Da ech mol oppassen. Patsch, patsch, patsch. Dat ass eben esou Pinsel, esou soll een net sou eng Mauer afierwen. Op kee Fall an iwwerall ëmmer kontrolléieren, wou eppes kéinte sinn. Mee jo, interessant dat hei also. Dat de Pinsel sou spéit kënnt fannen ech net sou gutt. Ech hätt éierlech gesot als lescht de Prabbeli gemaach, well dat jo eng Neiheet am Spill ass. Oder och den Duell-Platscher oder wéi en och ëmmer heescht. Voilà, hei ass fäerdeg. An da kucke mer hei och mol virun awer ze kommen. Ëmmer iwwerall kontrolléieren. Dat sinn eben déi, déi no Saachen hei. An jo, elo kucke mer dat Ganzt hei un. Ech mengen am Background héiert der erëm wat erëm leeft. Wat wëll och just Splatoon spillen. Selbstverständlech. Do konnte mer näischt fannen an ech denken mir ginn dann hei an den nächsten Level, also an den nächsten Deel vum Level, entschëllegt. Do gesinn ech eppes, dat ass richteg gäil. Kënne mir do spillen? Please. Do kënne mer net spillen. Ok, dann hei mol virun. Maja, dat ass d'Meenung zum Pinsel, der héiert se elo am Background, 't ass och esouwäit, hatt geet mat e Paart erëm hei trollen. A soss, also déi Leit, déi haut nach nokucken, et gehéiert och zum Youtube-Business dobäi, dass de heiansdo esou getrollt gëss, Maisschen, ne? Ech hoffe mol, datt dir et héiert, soss mengt der vu wéi schwätzt dee elo? Voilà, dat hu mer gemeeschtert. Da kommt nach een hin. Patsch, patsch, patsch. Also das mam Pinsel, das net vill ze soen. Déi Waff ass och schon esou ausgelaugt. Ähm, bei Tell spillt och net wierklech eens méi, bis op de Jesus vläit. An ech sinn hei nach éierlech gesot zimlech lues ënnerwee mat dem Pinsel. Sou, mir kucke mol hei fir hinzekommen. Do war och erëm näischt. Do war néierens eppes. An ech hu sou d'Gefill, dat iergendwou nach sou eng onsichtbar Zeen wäert wahrscheinlech hei sinn. Dofir kucken ech alles am Detail eben iech ze sichen. Sou, ech hunn elo gemierkt, ech hunn nach d'Opnam mat live gelooss. Dat maache mer natierlech aus. Sou, kuck mol hei. Dat ass wierklech gespamms, méi ass dat do net. Voilà, hu mer bal hikrut alles an. Deen iwwerall alt schenken méi, do waren et Gleisen, hätten och eppes kënne mol maachen am Spill. Mee leider net. Also dir hutt elo gemierkt, all déi Parts wou ech geschwat hunn, et ass wierklech, d'Spill ass net schlecht, mee och d'Spill ass bëssen d'Opfer gi vum Rushen vun diverse Saachen. Dat ass leider esou, dat muss jo haut alles ëmmer séier fäerdeg sinn, do hu mer och eppes fräi krut. Ech giff gär do e bësse spillen, dat ass jo op der VR esou Spill, dat gëtt et jo och. Okay, da gi mer hei emol viru bei eise Kolleg. Deem muss mer nach de Schlëssel vläicht ginn, ne? Wou geet d'Rees da lo hin, Messieurs? Ma mir kucken mol eng Kéier hei den Tierche ronderëm ze dréinen. Well ech hunn d'Ampfer lo Theorie erëm opgestallt fir eis. Okay. Ass net schlecht gemaach, muss am Pinsel afierwen, ne? Da hat mer krut. Oh, trollt eis hei ronderëm. Oder net méi laang. Hoppla. Voilà, dat war gemeeschtert. An äh, so alles ëmmer checken. Dräimol, véiermol, fënnefmol. Hei ass eben elo déi onsichtbar Mauer kommen eben zréck, wat ech mol net schlecht fannen. Mä och e bëssen too much iwwerdriwwen, gell. Geet déi Rees heihin? Bon, mir gi mol eng Kéier kucken. Mir maachen wierklech alles am Detail. Okay, dat war just vor den Trulz. Ich denke, dass die Level hei wär ofgeschloss. Testen wir dat do eng Kéier, ob mir ganz viru geet. Well ech hunn echt d'Gefill, dat Level och scho geschwënn vun der Längt hier wäert duerch sinn. Dat si eben dovun ausginn, dat ee mam Pinsel net esou gutt ënnerwee wier. Bon, ech denken mir hunn dat awer alles ofgesicht an da geet et hei virun zum nächsten Checkpoint. Hoppla, wou bass du da lo hierkomm? Bon, mir kucke lo mol hei. Eis e bëssen z'amuséieren. An tja, das, das ass och, keng Ahnung, lo ze kucken, wann ech hei mam Pinsel ronderëm Quatsch maachen. Wieso ass hei hin an hier? Dir gesitt es, Dir mierkt, ech sinn haut sorgfälteg an et reegt mech fuerchtbar op, wann ech et herno net fonnt hu, gell? Well dee Level ass esou opgebaut vun Ufank un, dat een et esou misst vläit fannen. Dat ass okay, do ass näischt méi. So, hei eng Kéier och alles checken. Well dat ass net gutt am Sënn vun dat do net ze checken. Wat zum Däiwel huet hien... Oh Gott, sei Sprang hin an hier, dat ass geil. Bon, mir notzen mol d'Ulti hei an dat do ass net schlecht gemaach. Oh Gott, lo hunn se och Slaps déi do gemaach. Dat ass net gutt. Ah, du Troll, muss ich da die ganze Zeit op de Shadow spammen. Voilà, geht doch. Okay, also... Hm. Dat gëtt interessant fir de Final Boss, wann déi och elo esou eppes hunn, well se nerve mech schonn am Normalen. Dir hutt elo gemierkt, ech hunn eng Ewegkeet gebraucht, fir awer eppes deen ze kréien. So, mir kucken lo hei nach eng Kéier sorgfälteg alles. Do kënnt nach eng ganz Passage. An, hm. De Level schéngt extrem laang mer virzekommen. Mee eben schwéier lo net. Déi hei Passage war e bëssen erausfuerdernd. Do war näischt, okay. Oh, mal kucken, bei sou Zeen, dat do näischt äh, drënner läit. Oh Gott. Oh Gott, ah, immer schon auf die 6. GG. Bëssen méi lues dat Ganzt uginn. An dann kucke mer eis dat elo mol un. Dat schéngt chilleg ze lafen. Bon, Tent vläit erëm maachen, ne? Nee, vor Level ass zwar awer anstänneg, muss ech awer hei. Ass da hei dran, oder? Gott. So. Hei war kontrolléieren. Well do wäert och nach eng Kéier seng Trollzeen kommen. Dat war a Splatoon 1 de Fall. Nee, se schéngen haut net ze trollen. Hei nach déi Säiten eng Kéier checken an dann... Fuck, do ass schon Ziel, gell? Mir nach näischt fonnt erëm. Checkpoint, okay, dat heescht, nach en Checkpoint, dat ass jo mol gutt. Patsch, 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 okay. Einmal d'Mauer vläit ofhiewen an da kucke mer mol. Autsch. So. Mir hunn nach kee Schlëss. So. An do ass de Fësch dran, dat heescht, brauche just eng Schriftroll ze sichen. Not that bad. Also mir wéinst mol eppes fonnt. Déi Schriftroll ass bitte. Holy shit. Ass elo hei op de Säiten nicht verstoppt. What? Wou zum Däiwel schéiss du? Wait, what? Wat gouf mir grad geschoss? Aha. Do ass e klengen Troll, deen hu mer sou fonnt. Da komm du heihinner. Komm eng Ronn kuckse. Wou ass dat erëm hin? Ah, do. Mir stierwen nach wéinst dem do, gell? Onméiglech. Dat gesäit sou blöd aus, wann ech géint dee muss eng Lafronn hei dréinen. Okay, mir maachen dat vläicht e bësse méi clever. Sou, sou mécht een dat. An da kréie mer och de Fischi. Ech hu geduecht, mir gi vun iergendeppes beschoss. Ech hat alles si cool. An deen hu mer dann. Bis e gewëssen Checkpoint. So, an der Zeit kann ich schon wieder eng 10, like. Oh Gott. Oh Gott. Naja, dat do gëtt sauer Schluss. Gell. Mhm. Do ass nach eng Passage. Oh shit. Dreckzeis hei. Dat do gëtt salzeg. Wait, do ware mer och nach guer net. Holy shit. Kannst du da lo heihinner? Können wir sie mal drauf kommen. Und ich muss auch... Oh Gott, ich weess, wou d'Schriftroll ass. Nee, ich muss esou dorop... Ah, oh, damn it. Na, mir falen natierlech erop. Ach du heilige Scheiße. Blöd fir déi Säit ze sprangen, gell? Kourmeldomm. Och do ass d'Schriftroll net. Mir hu just eng Chance, dat déi Këscht dran ass. Ech mengen, dat ass och net. Dat heescht, mir hunn d'Säit net fonnt. Ah, gëss du dech dann dohannen? Dat ass eng dreckeg Passage, awer wierklech eng sau dreckeg. Do war d'Schriftroll och net. Do ass se. Okay. Ah, ech well lo net hei net nach eng Kéier stierwen wéinst dir. So. Wo vun mir ass den do? Mol hei hin. Kënns du da lo hei hin? So, lo gi mer op Rees. Oh, géi aus dem fucking Wee, du klenge Sp So, elo reagéier, elo knuppt se eis do erëm mat dran. So, du bass fort. Dann komme mer elo hei nach eriwwer. So, eis do eroffale loossen, ne? Voilà, déi hätte mer dann. Just, wie komme mer hei emol eriwwer? Nobody knows. Da ass hei nach e Wee. Ah, si trolle just ronderëm. Oh Gott, dee Wee war zwar wierklech sauer. Oh, damn it. Gutt gemaach, Nintendo. Déi Schriftroll war wierklech ganz, ganz gutt. Also all mäi Respekt. Hutt der dann dofir erëm gesammelt? Lo muss ech waarden, dat se hei kinner kënnt. An dat dauert och erëm de Part laang gedauert. Mee sou introduéiert ee ganz gutt den. Da komm heihinner elo och. Probéieren elo dat heiten dann sou den de Bus ze huelen oder wéi. Ah, do kënnt se awer net heihinner an dee klenge kann man näischt. Dat fir d'Speedrun ass de Kill, gell? Esou eppes vun de Kill. So. Do dréint dee sech erëm ëm, gell? So, elo awer. Domadder de Pinsellevel gemaach. Boah, ech hu mech grad erféiert, ech war do erofgefall, gell? 17 Minutten hu mer elo gebraucht. Ech mengen, et wäert de gréisste Level gewiescht si vum Spill, oder et gëtt wierklech elo déi nächst Zäit sauer an dësem Let's Play. Voilà, mir kréien dann elo den Pinsel. Nenne mir en op Lëtzebuergesch. Den Heldenpinsel a Splatoon 2 am Story Mode. Nach d'Schriftrolle zum Schluss, Hey Leit, ech sinn et, d'Aioli. Ech hu scho laang nicht méi op mengem Blog geschriwwen, puh. Sou eleng ënnerwee ze sinn, hunn ech vill Zäit fir nozedenken. An heiansdo denken ech ze vill. D'Dréiaarbeite ginn super. Stay fresh, respektiv bleift spritzeg. An ech denken do passen ech mech un, bleift spritzeg fir den nächste Part. Merci fir d'Kucken erëm, allez ciao ciao.